Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo gagayam. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan na pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Nay, Umayak man nagpalpalimos, barok. Kasyan nyo man ti bakit akas kanyak, ngawan balan ngagtrabaho. Awanan pigsak ngagtrabaho. Iso akasan dakman, limusan dakman. Nay, apay, di na ka man lain lutuan tay sadot niya anak maun? Awan ka na medyo balayo, bakit itang? Awan nga rod makan ni balay may barok. Ikan nakman ket day. Anyat kukuan dyan anak mo, di balayo ngay. Nakaturog. Anya? Bigbigat ang nakaturog? Kaasi ka mo tabagat? Baybayan na ka dyan anak mo. Awan sirbi na nga adda anak mo. Tabaybayan na kamait. Sadot mo't ngamin. Di lagi ilad ter aramidin na di balayo. Ikan na ko na itimak makan mo. Uray cracker, nodra. Kan kape, kan karne, kan inapoy, nodra. Mabit lang. Takitaag no dakilaban. Ta isom ti kanam. Ada si Dana? Awan. Asinamon kayat mo. Nuwanan na. Basta makargaan, titan ko, tanay. Agsarawa talagan. Ala, urayin na ko, dito ayan tiri daw. Tayo nag-alaan ti kilaban. Di kan pastrakan. Tanay, naansag ka. Di kan sa nagdigdigaws, bakit itang? Ken naiswam sa tapaldam. Urayin na dito yan, bakit itang? One barok. Pinakan mo mat na ibakat itang, pare Mario. Wen, Marisabel. Kakaasimot nga mindadya bakit? Awan kan kanin na. Iso pinakan ko na. Pinagsidak iti lechon. Ay, mayat Husto ta akin asyam da nga bakat. Uray siyak to pay. No da kwarta kat ekekak ni apong itang. Kaslamat ngamin nga awan anak na nga. Baybayan ba't ngamin dyan anak na? Wen garod awan serbi da nga anak. Tajay lamat maturog teraramiden na. Wan nga roda? En anak na pala nga roda dyan nga anak na no baybayan na matlang gayam. No siyak, jak maitured abaybayan ti dadakkel ko. Jak itulok ngagbisinda. Isuda ati pang pangrunak nga iwanan. Oray siyak mat akong pare. Saan nga kasla da dyan anak ni bakat itang binaybayan nan dyan nanang na? Wan nga rod awan utang na na imbaganagam. Ay, wan gayam, kumare. Adda ni kumpare. Awan, napanagtrabaho. Ay, kunak no adda. Adda ko maibagakken kwa na, mare. Anya nga iti ibagam, ta siyak ton ti mga ibaga kanya na. Kwa. Orayik langin, mare. Anya? Ay, mabayag pa nga sumangpad day, jay. Sana balen, masadutak nga minan niya agsublay no nakaawid akon. Iso nga orayik akon. Sige nga rod Makaamo ka, pare Mario. Agkape-kape nga rod, pag urorayam. Sige man nga rod, mare. Agyaman na ka. Lermo! Oy, Lermo! Agring kan! Agring kan na! Aldawon! Mangan ka! Adain sangpat ko makan! Agring kan! Nangalaan nyo iti taraon. Into day tersina! Ida store! Mangan kan ta mabisin kan! Nabanog ka na torog! Kanin nyo dayta, nanang. Tapno at day pigsayo. Napigsa ako na! Tapinakanda kon! Nanganak iti kilaban kan asin! Ala, mangan kan! Tapno day pigsa mamaturog manan! Ala, itulin nyo dayta. Tapno adan tumanin ka ninyo, nanang. Ay, si Kangay! Sana balikan yak.
Saan ta ka pagkatanagan, nanang? Sige ka. Awan ipig siya mamaturog, nakong. Adda, nanang. Ala, idulin nyo da ita. Tapno adda ka ninyo no madamdama. Sige nga ron. Idadang ko no madamdama. Ta kanan ta adwa. Ikak to itisoy. Tapno mangantay ti adobo. Nay, papanamanan, bakit itang? Inak man nagsursur. Barang makapido ta kiti kwarta. Tapno dagatang ko iti makan. Ay na, kakaasi ka mo bakit? Kasla, awan anak mo iti kastang aramidam. Ada anak ko. Niler mo. Uwan ang sadot mat day jeng anak mo. Anyat kukuan na ya. Nakaturog. Oh, makitam, nakaturog ba rin? Basta damagag no anyat kukuan na, nakaturog. Anyat klase na nga anak ngay, baybayan nakamat ngay na. Kabailak ti magna. Napigsa akpay. Dahito lang dyan ko ti problema. Nasakit na wang kargana. Uwan tabi na ibayan na kanya anak mo. Man-mano ti anak akas iti anak mo. Baybayan na ti inana. Awan utang na na imbagan agam. Kilaban mo man ki, Jedita. Ay, awan kilaban may. Impakan ni bakit ko iti aso di kilaban may. Naladaw kamot ngamin ngay may. Agad, oray saan na kilaban na? Tay kalutluton, no iso. Ay, sana mabalin tay kilaban laang ti mabalin ko ngay padawat. Ay, sayang. Sige nga ron. Tay naksumapul iti makan. Mabisinan di anak ko. Nabisinan namat maturog. Mandaram ngamin di anak mo asadot bakit itang pagtalawon pa ikiti di balayon tawan tumitlat sirbi na. Sadot nga anak, awan maitulong na. Ay, awan maitad ko nga makan. Ibagam ngamin dyan anak mo tagtrabaho. Nakaturog nga ron. Balasang ko. Apay, saan nga masyam kanya yaw? Bakit kayon? Agkabaw kayo pa yan. Ngambaybayan na nga, pag napag na kayo ti kalsada. Enton naatalan kayo? Nakaturog nga ron. Katre nga ma. Awan serbi na nga anak nga. Naitatao pa lang nga ron no sadot matlang. Kwartaman nga ron. Oray 20 lang. Awan. Nagswerte kitin na diyang anak mo? Wano? Ibabaw na kang agpalimaw. Stop na dakanan yung nga duwa. Ha? Awan asin na kada kayo nga. Ubing paymat. Nasurok lang nga sa yung kwenta ti taon na. Kapigpig saan na pa ako mga agtrabaho ti kasya nga taon na. Ada itad mo. Wano awan. Awan. Iso nga pasensya kayon. Nangig ko timbagbagam kini apong itang. Bakit? Api akas jay. Kasla nagdakkel launay tiguram kini tatalir mong anak na. Kasano? Nakasadsadot. Ket ore man sadot. Awan pa kibiyangam iti dayta. Tabiyag damot day jay. Dakkel ti pakibiyangak. Tada tayo ti mangmangtad iti limos iti inana. Nga isumatikan kanan na. Ha? Masurunak. Jelamat maturog tararamidan na nga. Wan gayam. May nakumpare mga Mario Tadtay. Ururayan na ka nga sumangpat. Tada ka no ibaga na nga. Saan matan nga nakauray? Anya nga tamo ti baga na kanyak. Kanayon nga umay diti balay. Ngam di nakmat mauray. Inaldaw samot nga umay diti balay. Kat matukan siguro nga agururay Di na pala imbagagan kati kayat nang ibaga kanyak. Tsaka mo Sekreto yung siguro nga agkumpare Baka for the boys only. Nan, tasyak tuman lati mangdanon kan kuanan ni Jibalayda. Saanan? Makita manan di ang pangasawa na Jibalayda. Ket, man ano kumano makitak. Sa balin tamanan ti panagkin ni tayo nga duwa. Baka madibilap direk na yo. Sapay adam ang pang da nga babae. Katsi kamat, kaya-kayat mamot nga kitkitaan jay lopo na, no ag short pan. Ha?
Anya ka din daytang ibagbagam. Saan ko nga ramid ti kasta? Anya tamok ngay. Bye-bye aman ni parem to may balay. Uray med to yan. Han nga si katya kundi apan ija ta jak kayat. Mare, ni pare nga eh. Rimwaran, karuruar na unay. Kasta ka de. Ay, wen, nagluto ni bakat iti tupig. Nangalak iti pangramanan nyo. Oh, ato yo. Ay na, agyamanak, Mario. Sige, sumrak ka. Wen, mare, ta urayak manan ni pare Diego. Kat no, jak tumauray na kat. Agawid akon. Sige makaamo ka. Agkape ka. Wen man nga rod. Agyaman na ka, mare. Anya timpla na. Jasi good. Wen, Sabel. Jay sigod, ha? Lermo, agreeing ka nako. Adain siyang put ko pansit. Intad niya ansit nga anak ni Mimit. Lermo! Nanang... Agreeing ka, tamangan ka ni ti pansit nga intad niya ansit nga anak ni Mimit. Da kayon ti mga nanang... Nanganak ko na. Ada pa'y manok akinan ko. Fried chicken na baboy. Idulin nyo. Takanin yun to na mabisin kayo. Sana. Kanam nga rod. Ala, mangan kan. Tapno da pamig sa mamaturog. Ta, nabsuga kite. Fried chicken na baboy. Nay, anya sangitam ngay. Di kag sangit Ada ka naman. Di mon sangitan ti pansit. Taitad ko talaga kan ka. Awan mangagawan. Masyanak langamin kada kayo, nanang. Kakaasi kayo ama panagpalpalimos iti taraon. Tapno at dalamayawid yo amakan. Gat, napigsaak mo ta magmag na. Agtaray-tarayak to pa inuradroma. Pasensya kayo, nanang. Di kay matulungan. Siyak ko matirumpang agdiskitar iti ka din tayo. Awan bael ko. Nakapsuta kan maulawak. Pakawanan ko ba? Di kay may payan iti napinta sa panagbiag. Kakasi kayo matnanang. Sikati kakaasi, anak ko. Masya na kunay kan katanay. Mabisbisinan ka na matmaturog. Awan ipig sa mamaturog. Tadi ka matmangmangan. Nanang. Nalamangan kawan. Tamadamdama maturog ka manan. Tapno napigsa ka. Kakasi matinak. Di na mo tilawlawatan na kapo iti panagkabaunan ng awan mabalin ko. Jakmat kabailanan tag trabaho. Ururayak laing ti patay ko. Kapo iti sana maagasan na sakit ko. Diyos ko. Sikala ko man ti makamo kininanang ko. Di mo ko mabaybayan, Apo. Awan ganas ko namang tutitimakan kini bagat itang. Takas jay mo dyanak na. Wani nga rod Atapak to pa'y nga ba kay babaon nila kay Lermo jay ina na nga agpalimos. Kinasadot na itan. Kakasi tayo agsapsapol itikanan tayo. O may daladawatan. Nalaing mo't na dyan lakay Lermo. Aramatan na dyan na. Tapno at dakanan na. Wani nga rod gapoy ti kay nasadot na. Jak inikanan iti kilaban ni bagat itang.
Uray siyak, jak mat kanan ni temakan, naupayakon. Ngarod Ay, huwag gayam. Ni paring ay. Anya nga oras sa sumangpet. Ay, malamton ana, sumangpet jay. Gusto nga rod, Sabel. Tauray ag malmalimak ba't ita dito balayaw. Wen si kati makaamo, Mario. Ni. At tuk-tuk-tuk, Sabel. Ang mga nilakay mo. Imposible Malampay nga sumangpet jay. Ada ka, wan. Umayak man. Ay, ni bakit itang matgayam? Awan tao, agawid kan. Asino ka? Basta pumanaw kan. Awan tao ditoy. Ada kilaban niya. Awan! Pumanaw ka ditan. Tawan tao ditoy. Huh? Awanan. Saanan nga nagsao? Pimanaw siguron. Kabaw tumat la tayo bakit? Di na amo tilablabidan na. Di na amo ti mapaspasama kita glawlaw na. Sabel. Ni, Mario. Pinatpatama ng temak. Nay, Papa Nam, Jigo nga asawa ni Isabel. Imayak lang nangan dito karinderya. Apong itang. Agsubliak man na iti trabaho. Nay, kunak no da kay di balayo. Imayak nagtrabaho. Apong itang. Ada ka nga ro di balayo. Imposible akalaruam day jay. Ada lalaki akadwa ni Isabel nga asawam. Ha? Bunga nga tanti pa nagkabaw na dagiti pagpagana. Ada kadwa ni Isabel lalaki. Apay, dua kayo ay ang asawa na? Ha? Sige. Tayo nakagtrabahon. Apong itang. Ay, sanak naglaslas daw. Ada kadwa ni bakat mo di balayaw. Nakarikap pa tire daw. Agkabaw nga minan na apong itang. Ang apay kasto eh. Kalata nagtibayo ak. Kasla, adda mangi durduron kanyang agawid. Ay, agawid ak manlangin. Diyak maawatan triknak. Adda akong diti parangan mi. Ngam, apay anak karikap amin natawa diti balay. Kan, nakababa dagiti kortina. Kat, saan mat anak kapadlag tiri daw? Lukatak tiri daw. Nakalak iti unag. Sabel! Sabel! Nakaturog na ta. Sabel! Ituloy ko lang tatagtok-tok. Sabel! Lukatam tiri daw! Ay, Diyos ka. Pimaspas ti pa nagtibayo ka. Itiri daw ti kusina. Ije ti pagnak nga munag. Ije bakdor ti pagnak karong Marsabel. Ije ridaw ti kusina yo. Aglambang ka dito si Rock ti kama, Mario. Nakita nga nagrequest ijakat na lipatak gaya mga inlaktad tay. Anya? Ay, dara sa maaso may Rock ka rin takama. Wen, up. Di ka naglamang, pare Mario! Ha? Ala, Ayop kayo! Ulag kayo nagpadpada! Dita kayo! Hoy! Ang subli ka! Ayop ka! Digo, hindi mo kamatan ni Mario. Bebe amon. Awan matmading ay naramid me. Nag-istorya kami lang ito kwartaw. Awanan kay tibait niya! Anay ako. Di ko nam! Jak amo, ti pa nang rugrugit nyo iti ulok! Hindi pa ilang, adun ti mang mangag ko. Ngam jak inkan ka no, tatakal ti pa nagtalag ko kan kang asawak. Ngam jak laim pagarup.
Pudno gayam dagidya sayang gusang. Pakawanan ako, ma. Saanan nga maulit na jaji ko. Ala, ako kusam amin na kausmon. Tapumanaw kan, Sabel. Saan ka nagasapulan? Lermo, agriing kan. Adain siyang pagkwasuman. Lermo, agriing ka na tapno na pigsa ka man na maturog. Ha? Apa yan nalamis ka ngay? Ay, Lermo, malamin ka? Natangkan matan. Di kagpatangkan na. Agriing ka man. Natay ka ka din, Lermo. Apay ngaya di kagkutay. Di ka payagangasan. Natay ka na ya, anak ko. Lermo. Apay ngaya natay kan. Saku ba, apay tiyo mo na amatay. Santo ka. Apay ngaya natay ka matan. Lermo, anak ka. Awan ka na patpagkik nga anak ka. Tanatay ka matan. Ada kamat gayam ito'y lamayan, Mario. Wait, natayan ni Tata Lermo. Imayak nagpakawan iti sangwanan ti bangkay na. Gapo iti bagbagak iti kalabas. Makonkonsensyaak. Tayong bagbagak kasadot. Ngam, adamat gayam na dagsin na sakit na. Oray siyak nga rod. Umayak mat lang agpakawan. Jakmat ngamin amo nga ada nadagsan nga sakit na. Iso nga makonsensya ak. Oray siyak nga rod. Kan, wan gayam. Di ko masasidag kanyak. Tama nga no agimon nila kay mo. Awanan na. Pinapanaw na ko ni Jebalay me Mario. Iso nga nasayata nakita kay Toy. Data ko mantag din na. Sinamatan di asawam. Saan, Sabel? Saan anasayatin naramid ta? Iso aditan subyan day jay. Impod no kiti asawag ti amin. Ket napakawan nakmat. Basta, diya ko nululitin pa. Sorry. Ngam pilyag ti asawag. Kanda kita nakmi. Anya. Kasano ak nga rodan ngay. Di ka maumangag daw iti pamakawan iti asawam. Tapat jak. Ama pakawan na kang tumatlaang. Agbalbalitan, Sabel. Nang runakit natayan ti tao at tinagtagabasit ta. Yam, adamat gayam na dagsin na pagdaldalanan na. Ditan orayan, nga adadakas ang mapasamak kadata. Sa atan to agbalbaliw, Sabel. Sakbay adilawam ti kamaliti padam a tao, kita umpay nga umuna ti bagim. Mga no adda nakarkaro abidot nga ilimlimad mo. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.